Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík, 2 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja yá aigílam bói onorár muúntun kessú Arkanor Ruáingar hóbor loiyóre. Aijjar hóbor óbode Mongdur mazé óite ar Thongur mazé óite héndilla Mog bagir torfóttu, milithérir torfóttu fúran fúran átiyar ókkol gañrail de, híntu kessú átiyar furiyóre añárar Ruáinga ókkol moijjé de ar gári óiye de, héndilla kessú hóbor. Ar añárar uggúa murubbiye Bangladecór muhájer kemor mazé zedún añár Ruáinga bái boináin, maa boináin, baf báiyain táke, iín beggúnoré kessú information hísafe hotá hoiyé. Yián nan foror faáñr mazé zaiyóre onoráre fúnaiyum. Age onoráre hoiyúm de Arkanor bútore situation mozin añárar hoddúr soler yían onorá buzí faribá. Yíantu kessú din age ek mac lóti ódde añárar Ruáinga zennín rifuzi boniyóre kemor bútore accíl, zennán Zamoinna kem, yar age milithéri bandíl de yián ekkán kem Zamoinna mazé. Toi kem yíanottú manúic ókkol beggín 4500ttú 5000 manúic duñra diyé zar zar fémilir mazé tare tare, zar zar góror mazé tare tare. Tóile ítara manúic iín duñra dibar agottún tará zennín furan furan átiyar ókkol gañrail, milithéri moribólla, Mog moribólla, Moge gañrai de milithéri moribólla, milithéri gañrai de Mog moribólla. Tóile e átiyar iín tulí noféle hás gorí añárar Ruáingar information hísafe zana zadde, híin Mog fara ókkolor mazé, milithéri gañraileyó, Moge gañraileyó, iín tulí félaiyé Sammor farato, Indur farato, oinno oinno koumor fara ókkolottún iín átiyar ókkol tulí félaiyé, añárar Ruáinga fara ókkolottún hétara átiyar ókkol tulí noféle. Endilla kessú átiyar furi yíanottún dui sátta ageyó Cueza zena guna fara asé, híyanor mazé uggúa fua, 18 bosóijja uggúa fuar añçú dóra hémikka, keñil dóra hémikka siri gilgói. Héndilla giyói de háillaiyó amottó Cuezar óde óde guna farar mazé uggúa 28 bosóijja maincór théng ekkán siri giyói, héndilla milithérir átiyar furiyóre. Onoráre milithérir átiyar kiyólla hoó forer héen hoilé, añárattún milithérir átiyar hoóidde Moge zendilla hoór héndilla hoó foredde. Ibá átiyar honó añára Mogor níyo hoói nofarí, ar milithérir níyo hoói nofarí. Iín Arkanor bútoror báiyaindór information hísafe onorár muúntu hoó zadde. Tará hoódde ibá kiyór átiyar hoói nofarí, manúic binna fuáñitta baáre góre zaibólla, fecák goríbolla uiththé de thaimor mazé, héndilla céri fara zadde, tóu mazé asé, mazé bom furi, théng ekkán siri giyé goi. Tóile cúde manúic ibá buli noó, héndilla Cuezar mazé yíanottú ek sáttar bútore sairgúa manúic gári óiye de asé, muthé furan bom ókkol átiyar ókkol furiyóre. Endilla eke eke aró boóut goru sól muc, endilla januar ókkol moredde asé, goru sól muc ókkol endilla faáror hañsar mazé, doriyar hañsar mazé, soitto zale asé, mazé bom furiyóre furi zagói. Endilla yó bicí furedde asé. Tóile añárar Ruáinga maa boináin baf báiyain iín bicí dhoror mazé, bicí ocántir mazé asé de. Kiyólla héen hoilé mor báiyain, yá etará buzí faredde, e Moge añáráre honó zar zar farar mazé taré taré wabes diyé de muthé cánti gorí tákibolla noó, bólke añárar koum ibá fúrai félaibolla. Boóut din foijjonto taráre kemor bútore raikkíl. Tará zetómma kemor mazé híyot óile híyot homaz hon cánti gorí duwá bát kár. Moge híin ó dei nofarer. Óde óde théli zar zar góror mazé zogói engori duñra di, yá bicí manúic dhoror mazé. Age tó kemor bútore tará neeli gúli óre faitto, yala nizor górottu nize neelte ó don dhor ói giyé goi, ar nizor góror bútore tákite ó dhor ói giyé goi. Góror bútore tákile bom asima góttu furiyóre moribó enkoi. Yala giyói de háilla zonno, gári óiye, théng siri giyói. Ibá de asé góror círir tólottu futte debbe. Eén óile góror bútore nadiyan hondilla gorí biccá zaiba. Koum iínoré hondilla gorí fúraibó Mog loi milithéri loiyóre, honó deckul no fá de, deckul no fá né báiyain. Tóile héndilla Thongur mazé, zená Thongur thon asé, añárar Arkanor ekkán muhábbotor thon, añárar thon híyan, híyanottú cúru óiye de mamala eriya. Añárar Ruáingaré jenosaid gorá kúlasa bábe cúru goijjé de zaga híyanor mazé yó, Héndilla giyói de hailla átiyar fori fañs só bái gári óiye hoódde fúna zar. Héndilla hoicca hoicca fuain ókkol rastat beraitó neille de héndilla thaimor mazé asimit fori fañs zon fuañijja fuain fañs zonor duk faiyé. Honó mori no zagói, beggúnottún kiyór át furi giyói, théng furi giyói, gaa furi giyói, héndilla aijjó báiyain híin dhakthánor mazé asé. Eén óile fottí zaga zaga, fottí zaga zaga zodi ki endilla gorí gorí bom furi furan furan átiyar ókkol militarir kiyó hoór, militarir kiyó hoór mogor añára Ruáingga iín de fúrai félabolla taráttu ar larái gorí guli mari mara no foribó. Yala zar zar boitta te te foran derfán óibo. Añárattu iínoré basai loibolla rasta honnán añárattu tuwai lowa foribó. Zedún añár Ruáinggar elómdar báiyain decór baáre bútore asó, koumolla báfa sinta goródde asó, onoráttu yá gorá foribó de ki? Aññí kessú hotá onoráre hoói. Arkan maincé uggúa añárar hotár mazé hoóde, bút no zennán sole, ennánor mazé age uçá foré. Age yar age Arkanor mazé military kanun accíl, añára military uzu sai táki, hoijja bazaile military lla bazai, hosúri óileyo duniyaré bisar dile military lla di. Ehón Arkanor mazé situation soledde, hókumot soledde har? Yián añáráttu soónnan bicí zorurot. Zettór mazé Arkanor mazé ehón Moge hókumot gorér, añáráttu zennín óuror levelor mazé, international levelor mazé holom loi ham goródde asó, onoráttu ódode Mog loiyó ham gorá foribó. Aziya añára muthé ARSA lla ham goró, ARSA ye dec loi dibo, añárar musulmane mujahid ókkolla ham goró, ARSA lla ham goró, endilla hoói no faijjum. Kiyólla aziya onorár kúlasa bábe kessú hotá hoitó saidde. Añára bútorgúa larái larái goríyum, taráre maroiya maribó, nisóiya nisá foribó, lifoiya lifa foribó. Zodi ke añára zennín óuror levelor mazé ham goródde murubbi ókkol báiyain ókkol asó, onorá zodi ke ódode Mogoré galali goródde óile, koumolla kessú hotá tará no hoódde hoilé, ehón de Arkanor mazé hókumot gorédde hé tará. Onorá zeéne faro héene buzái, Moge gañrok, military gañrok, endilla Ruáingar fara ókkolor mazé zennín hátiyar ókkol tará gañraiyé, iínoré hotá hoi faro, thiañ di faro, nisi faro, fot dóri faro, hátiyar híin tulá boóna. Onorá zetará social mediar mazé óuk ar duniyar muúntu aiyóre ham gorór koumolla hoói, tuáñra de añára Ruáingar bútottu zennín mujahid ókkol asé, iínoré terrorist banaibólla lekáleki goródde bicí dahá zar. Zendilla añára lidar nam siní, nam honíkka nodórir. Tuáñra añárar ARSAr báiyaindóre házar bar hoiyó de asé terrorist, ARSAr báiyaindóre hoiyó de asé. Fottí uggúa mujahid zennín añárar Ruáingar bútottu hátiyar dóijje, iín beggúnoré tuáñra terrorist dórabolla soó. Tuáñra zodi ke hotá Mogor loi gom óiyore añárar mujahid ókkolore hóraf banai faro de óile, óuk, yá tuáñra e Ruáinga iínoré tará zolo ziyata gola sibi dóri mari féledde. Moge bom garai giyói, fúri moijjé, hoóde militaryr bom. Tóile añárar báiyain zennín mori zargói bom fúri fúri, iínoré tuáñra basai kiyá no faror? Duniyaré buzó na hotá híin? Yá guli mari áte no mare, dará di maredde yala. Cán cán muúntu aiyóre guli no maredde. Bom híin agoródde noóibo. Yá manúic zai baade suri gorí zaiyóre e cír tolé bom gara diyéne fúri mori giyói héndilla. E koumoré fúrai félabolla tará bicí rasta ókkol gorér. Ó mor Ruáinga zatir murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá fottí ezzone dua goró. Allaye añáráre ekkána gorí ei ze añára Allar hosúr bono, añára gunágar, guná mazé dhufí giyói de tálla, Allah añárar duaré kobul no goré de. Allaye añárar gunáre toratori toratori maf gorí diyóre añáráre ekkána gorí basai louk. Añárar maa boináin zennín Arkanor bútore duk far, iínoré basai louk. Héngorí añára fottí ezzone dua gorí. Acá gorí de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre uggúa murubbir ekkán kilip fúnaiyum de. Añárar murubbi báiye Bangladecór mazé zedún añárar Ruáinga refuji ókkol asé, 12 lakóttu 14 lak, ki hoó 10 lakóttu 12 lak, iín beggúnoré kessú nosiyot hísafe hotá hoiyé. Onorár muúntu aññí bec lamba no, 2-3 minit thanik aññí onoráre kilippan agottú fúnai félai. Onorá fottí ezzonottú fúnonnan zorurot, zetará niki ei Bangladecór muhajir kemor mazé asé. Tóile onorá agottú fúniso, fore zaiyóre aññí kessú 1 minit hotá hoiyóre fúrai diyum, age onorá kilippan fúni felo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí yiántu Bangladecór kemor mazé asóde Ruáingga zati báiyain maa bóinain ókkol beggúnoré aññí ekkán zoruliya hotá hoitó sair. Kemor mazé 36cán kemor mazé ziín néki muúmikká solibár ór, muúmikká aiyédde din íbar mazé ekkán bicí ekkán hóraf ekkán rasta daházar. Yíanor mazé ze kempos óibou, añára Ruáingga pablikóttu endilla kéyal gorá foribóu. Mone goró tinnúa oganaizécon asé éçe, tinnúa oganaizéconor manúic asé. RMP asé, ANDP asé, ARSPS asé, e tinnúa oganaizécon manúic beggún asé éçe. Honó zagar mazé honó ekkán problem óiye hoilé onorá tinúar mazé information gorí faribá. Éçe manúic asé. Fottí kempor mazé tinúar manúic asé. Onorár cántilla, onorár hefazotolla, onorár sikiuritilla bóliyoré muúmikká incálla ham óiyor aibóu tinúar torfóttu. Toi yíaiyó onorár éçe ze honó zagar mazé endilla zudi ódde óile onorá fúañre fúañre ki goríba? Tinúar oganaizéconor mazé zanaibálla kucíc goríba. Hotá buijjó niya? Iín óilde Ruáingga pablikor oganaizécon. Iín honó aijja femilir oganaizécon noó, nizoré nize thiañ hamaibálla oganaizécon noó íba. Iín óilde pablikor, tuáñrar. Hotá buijjó niya? Tinúa pablikor. Eçé honó aijja añár hoóiyoré e háitta dabi goré dibar mazé, iínor mazé nái. Iín kéyal goríba. Toi muúmikká incálla laine óre beggín laine aibóu. Toi zibá néki aññí kelda hailla ekkán hotá hoilam, baár decóttu zibá néki Baluhálir mazé uggúa boiçók goríballa hoóiyoré zibá giya goijjé, ibá góthona bicí lamba. Toi ibá hon taríkot goríbou, taríkkán aijjó noó de. Toi ibá tái tái keéne kemot boibó hoór, tái tái noóile Citangot boibó hoór. Tái tái noóile kemot boibó, noóile Citangot boibó hoór. Onorá fottí pablik ókkole kéyal goríba, fottí zone fottí kempot honó hálotor mazé itaráre zaga no faban. Itará zaga faiyé hoilé tuáñra Ruáinggar kual façi giyói. Aññí yián abar hoóir. Iín óilde Ruáinggar matá besóiya. Iín munafek. Iín koumoré besóiya. Iín Mogor dalal. Iín beggún kéyal goríba. Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onorá fúni faijjó murubbi uwar kilip fán. Aññí munmat hotá buzát lagí de kilip yián fúnaiyóre. Yá Bangladecór mazé abbar noiya goríyóre oganaizécon uggúa aiyér bañdíbolla, zendilla niki añárar zeéne lidar ókkol decór baár kúlo tákito, hétara udinná uggúa Zoom mitingor mazé hoóil, añárattún iínoré ettefak gorí iín loiyóre ham goráite iín nofarír. Añárattú uggúa noiya goríyóre oganaizécon tonzim uggúa bañdí Arkanor mazé ham goríbolla héen hoóil. Hotá mozin dahá zadde yala hítara beasanar sáte híyan lamedde de. Bangladecór kemor mazé de nam Baluháli asé, Baluhálir kemor mazé bóle uggúa miting goríbo de. Tará Ruáinggare Arkanor mazé ham goittó loi zabolla. Zendilla niki military under e goríbo de, mone hoilé Mogor under, noóile military under e. Ó mor Ruáingga zati ókkol Bangladecór kemot asé de tará beci uñciyar. Ei fetana iínottú beci dure tákiba. Hé miting gorók goi no zaiba. Onorá ekzon zaiyóre boiyóre de hotá no fúinno. añárattún asé mujahéd. Arkanor bútore añárattún asé de yían, añára Ruáingga fottí ezzoniyó zani, ar sára duniyaitou zane, ar Bormátó zane, Arkanotó zane. Noóile soó, onoráre lasóttu hotá híyan hoiyúm hoiyé dé. Ehónor mazé Mogé ki hoór? Arkanor mazé fottí farat zai zaiyóre Mogé ki hoór Ruáinggare? Tuáñra añáráre modot goró. Zennín bagi dhái ókkol asé, ARSA, RSO, Islami Mas, ARA, iíne de asé añárar uzu hámela goríbou, ar tuáñráre luksán goríbou, eén óile añára fottí ekzonottún ducconot loi mukabela gorónnan bicí zoruri. Eén óile tuáñra añáráre modot goró, héen hoiyóre fottí farat zai zaiyóre Ruáinggare hoór. Yáni ítara manúic ókkol magedde abbar. Hozon asé éçe Arkanor mazé juwan fuain larái gorí fare dé hozon asé? 12 bosórottú 30-40 bosóror dormiyanor fuain hozon óibo asé dé? Abbar noiya gorí zai zaiyóre tará ela Ruáinggattú hórat magang gorí modot mager. Kiyólla hórat magang gorí mager hotá yiáno buzó, ze tará yar age thiañ foicá di no fare hítararé hínde fúrai félaiyé. Loi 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 manúic suri gorí fare, dhahañthi gorí fare, dóri dóri beggún India far gorái félaiyé. Indiat far gorái de yían, India mazé ze tará leigiyé tará dó hoói no fare zaga yían ki India naki Bangladec naki Borma hon decót dó hoói no fare. Yar age leigiyé dé ín héçe. Toi ín de goribún leigiyé dé, tuangor gún de thiañ di diyé na Arkanor mazé tákil dé. Kessúye tabbe gorí tarár mogóz zate di táke, ar kiyé thiañr bole thiañ di táke, ar kiyé tarár loi gom kóla táke, endilla gún tái faijjé dé. Ya étarare ki hé duror mazé guliyé mari farer né, bola zori gorí thiañ loiyé dé éçe. Ya hítarare ki hoór? Ador dahái, ya tuáñrar e Arkanor mazé zenní dhahañthi ókkol asé, ítara añárar hámela goríbolla bicí forostuti loiyé, bicí mojjut ór. Añáre mojjut ói añáre tarálla mari faribán. Tuáñra añáráre bol do, sáñt do, thiañ do. Héen hoi taráttu modot ókkol mager. Eén óile añárar mujahéd iínoré zenní sairúwar nam dóri, uggúa no, muthá ARSA buli no, sairúwar nam loi dhoradde. Age cúde ARSA héen hoilde ek bái, tará eggúa dhaáiye duwá dhaáille larái goijjíl, ARSA ye Arkan Armi loi goijjíl, militari loi goijjíl. Tóile yala Arkanor mazé muthá uggúa, zennó Arkan Armi, AA, Mog terrorist asé. Tará zanedde añárattú sairgúa. Añára zani kulahal mili tará uggúa, tará zanedde añárattú sairgúa. Eén óile tará dhorar. Tará zendilla dhorar, héndilla añára hom az hom mari no faillé yó, ottú óile dóñk diya foribó. Añára sairó ekku fúañ asé héen hoi. E hotá iín hoiyúm dé, añára Ruáingar zedún tonzim ókkol asó, ó mor bái ain, tuáñra hom az hom ekzon loi ekzon gom ói no faillé, dilor bútore hóraf rakí óile ottún gommán dehó. Tuáñra no maijjó, yar age yó hoilam, tuáñra larái goittó Arkanot no zaiyó, tuáñra honíkkoré no basaiyó, muthé añárar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA re target no goríba eddur. Bangladec aiyók, kessú no goríba. Arkanot zouk, foñtór lot tuwók, kessú no goríba. Sólam no diba, duaiyó no diba, gali no diba. Eddur óile betar añára gín, incáalla, zendilla Moge dhorar, añárar sairó zon, sairgúa tonzim beggún ettefak óiye buli hoiyé dé, híanolla muthé Bormar hókumote ki no mager no niyala? Bormar hókumote hoódde, hoódde tuáñra tonzimot zedún manúic asó beggún aiyó. Añára hátiyar di tuáñra larái gorí tuáñrar zaga tuáñra azad goró. Héen hoór no ni? Iín kiyólla hoódde? Añára sairgúa tonzim uggúa, yían gorí uggúa ma 5000, 5000 óile 20,000 manúic. Uggúa ma 10,000, 10,000, ei yían gorí 40,000 manúic. Tóile yíanolla Bormar hókumote hoódde saádde, tuáñra uggúa óiyo dé óile tuáñrattú zedún manúic asé, beggún añárar loi join ógoi, añárar héçe aiyó, añára tuáñra loi tuáñra ducmonoré mari cáço. Héen hoór no ni? Eén óile beggúne buzí farer, añára Ruáinga koume buzí no faredde, añára Ruáingar bútore ki híra, híra asé dé yían. Acá gorídde fottí uggúa murubbi, fottí uggúa bái boin dua goríba. Zenín obuzá Ruáinga ókkol asé, lidar ókkol de hítara óite ar koum bese de hítara óite beggúnolla dua goríba. Allah taráre óite añára onora fottí ekzonoré sóigán buzí sóigán goríbolla toufik nosib gorouk, héen hoiyóre añára fottí ekzone dua goríyum báiyain. añáráre hás gorí Ruáingar bútottu zeéne matáwala asé, tará añáráre confuse or mazé, tará añáráre dólla halamma báñgi dé. Hás gorí añára toó onorá fottí ekzonoré etarár Ruáingar leader ókkol de etarár fetanattún añáráre Allaye basai rakók, cótanottú basai rakók. Acá gorí de aziya onoráre aññí kessú hotáre buzái faijjí. Añár hotá eddúr mazé fúrai dir. Añár hóbor sóiya ar fúnoiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.